Na! Assalamu alaykum. Ikaw ta isab pamahansam. Uy, bang yan hansam, uy, magsaya ra sa kuman yan in pamayuan niya. Makatugug sa naturun sin kabudjangan. Maglaway ra kuman sila. Uy, sila makakita' guwapu, tumusan in laway nila. Iban pagyan nila yan, uy, maglaw niya. Niyaya ka, pinansa ini, basta jackpot. Ha? Magsabab sin magsaya in pamayuan niya bang siya turun. Labi-labi luba na bang siya tumangis, na magduruhun na tuud in hansam niya. Sa' bang yan pangit, Allahu Akbar. Ayaw pa in mangudju, in malingkat na. Misan in mangi' babai, imiyan da, uy, mangi' na aku laung niya babai, matur pa aku pangit. Misan di' narayang. Sabab sin wayruun sahaya duun ha dagbus niya. Na labi luba na bang siya tumangis, na magduruhun na tuud in sahaya sin kapangitan niya. Sa' wala' niya kita', buntul in pangatayan sin pangit yaun dayn sin hansam. Na duun na kita ha pangit. Uy, wag kamu di' mabaya'. Kamu na hadja. Okay, manga taymanghud, joke-joke lang. We love you.